Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things, I humbly prostrate before thy divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore I come to thee through thy most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with my whole heart, and firmly resolve by your grace not to commit them again. Amen. O Mary Immaculate, Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena with the greatest devotion of my soul, and to answer the call that you made to all your children in the person of the humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities, and seek your powerful protection. Do not refuse me, my Mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart and renewed the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and to obtain through your intercession the special grace which I implore from the divine majesty. Please mention your request. And to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially for that which is the purpose of this novena. Amen. Petitions to Our Lady of Lourdes. Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world, banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Church until the hour of death. I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocations. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. prayer for the sick. O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto thee, Comforter of the afflicted and health of the sick, placing in thee all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in Lourdes, but all over the world. We humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness, and beseech thee with all the fervor, faith, and devotion of our souls, to hear the supplication which we direct to thee in favor of this our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee, do thou make one more and save this beloved mother of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation,
and we solemnly promise thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen. Virgin of Lourdes, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Immaculate Lady and my Mother, by the love you showed to the world, deigning to appear in a rustic grotto to teach the young and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in this same great joy, and as you, O Lady, cause a rich spring of crystal and health-giving waters to gush forth, obtain that your divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace, to extinguish the love of earthly things and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos an labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagat, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Darlina P. Tolarba, Nicole Deris Foliero. Pasasalamat para sa iyang birthday, dulot ni Salvador Betsaida. For study, dulot ni Anthony Tognolo. For good career, dulot ni Sherry Ann Esmeria. Pasasalamat dulot ni Sheena Esmeria, Sherry Esmeria, Sabrina Santillan. Thanksgiving Mass for the gift of life of Carla de los Santos. Special na kagadan to pass the criminology exam on Feb 4, 5, and 6, 2026. Dulot ni Charles Justin Cocata Rosal. For good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For Criminology Board Exam 2026. Dulot offered by who will take the board exam. For safe travel, dulot kan Locsin family. Special na kagadan, dulot ni Myra R. De Los Reyes. 2026. Dulot ni Belsa Raymond S. To pass the criminology exam, dulot ni Sarmiento Jory V. For Criminology Board Exam 2026, dulot ni Mark J. G. Iraula. To pass the CLE Board Exam, dulot ni Justin
Marlinio de la Rama to pass the CLE board exam, dulot ni John Paul D. Apa to pass the CLE board exam, dulot ni John Evo B. Vargas to pass the CLE board exam, dulot ni Carla Gail B. Martinez to pass the CLE board exam, dulot ni Cristel V. Exaltacion to pass the criminology licensure exam, dulot ni Franz Yvette S. Aguilar. For passing the criminologist licensure exam, dulot ni Annalisa S. Heradila. To pass the criminologist licensure exam, dulot ni Kathy B. Breboneria. To pass for criminology licensure exam, dulot ni John Peter Belien. For RCRIM and PNPA Cadet 2026, dulot ni Melvin Valesa. To pass the board examination for criminologists this Feb 2026, dulot ni Eileen, Angela, and Ronald. For successful board examination in criminologists, dulot ni Jenica Canaleta and Mariel Kalupit. For board exam, dulot ni Tommy Sampasha. For criminology board examination 2026, dulot ni Rogin Dehumo. For board exam, dulot ni Isabel Marie Liantero. Special na kagadan, dulot ni Efren Espares Jr., Rene and Lou Baldo and family. For passing the criminologist board exam, dulot ni Jonica Benosa. For passing the criminologist board exam, dulot ni J. Rum Pilueta. For passing the criminologist board exam, dulot ni Jenica B. Canaleta. For board examination in criminologist, dulot ni Napoleon Buaquinia I. To pass the board exam, no retake, and to be a registered criminologist, dulot ni John Paul Mata and family. To pass the criminologist examination, dulot ni Sarong Anonymous. For successful lung surgery, dulot ni Tomas A. Rovelo Jr. Para sa kapingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. All Souls in Purgatory, dulot ni Meds. Luz, Maximino, Florentina, Conrado, Vicente, dulot kan Abion family. Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Higino, Pedro, dulot kan Asopardo and Cantara family. Estela, dulot kan Alarcon family. Lara, Sosimo, Consolacion, Benhart, All Souls in Purgatory, dulot kan Ardales family. Poor Souls in Purgatory, dulot ni Madonna Magdaraog. Sperry, dulot kan Tan family. Dalmasio Jr., Milagros, dulot ni Maylene Dormitorio and family. Adrian, dulot kan Los Baños family. Adrian, dulot ni Fran, Chin, and Meg. Mary Ann, Gilberto, Rosalinda, dulot kan Sevilla family. Jonel, dulot ni Dana and Emil Castillo. Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, dulot ni Tess Sanyosa and family.
Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpoon. Sa Diyos na sa tungkatubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa Ebanghelyo ngunyan, madadangog ta si Jesus na sinasayumahan sa sadiri niyang banwaan. Sa ruining kadipisilan na inaagihan, bako lang kan kagurangnan, kundi kitaman na mga nagsusunod sa iya. Ang tukdo niya, iyon na ipadagos ang misyon sa ibong kan kadipisilan. Ako untaan sa tuyang mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan niya mong Diyos, itugot mo sa mo na magsamba kami sa imo sa bilog na buot. Asin mamuot sa gabos na tawo, sa maninigong pagkamuot. Huli ki Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduang libro ni Samuel. Anhadi na si David nagsabi kay Joab, asin iba pang mga namamayukan hukbo na kaibahan niya. Libuto nindo ang mga tribo nin Israel, puon sa Dan, sagkod sa Beersheba, asin bilangon nindo ang mga tao, tanganing maaraman ko ang sendang kabilangan. Asin si Joab nagsaysay sa hadi, kan kabilangan kan mga tao. Sa Israel, 800,000 ang bilang kan mga lalaki na makusog. Sa Huda, 500,000 man. Alagad, pakatapos kan pagsinso, nagbasol ang hadi asin nagsabi sa kagurangnan, nagkasala ako nin makuri, huli kan sa kuyang naginibo. Alagad kagurangnan, patawadaan sa imong uripon, huli ka naginibo kong kakablasan. Asin pagkaaga, pagbangon ni David, ang tataramon ng kagurangnan uminabot ki Propeta Gad, na parahula ni David. Lakaw asin sabihi si David, ini ang sabi nin kagurangnan, tulong bagay ang itinatangro ko sa imo, magpili kan nin saro, asin ang pilion mo, iyo ang ipapadosa ko sa imo. Nagduman si Gad ki David, asin inusipan siya. Buot mo na dumatong sa imong daga ang 3 taon na gutom, o magdulag ka nin 3 bulan sa imong mga kaiwal na maglalamag sa imo, o magkaigwan nin damat, pestilensya, sa laog nin 3 aldaw sa imong banwaan. Isipon mo asin magpili ka kung ano ang sa imong simbag na ibabalik ko sa nagsugo sa ko. Si David nagsimbag, ako nasa dakulang kapiutan, mahulog na sana kami sa mga kamot nin kagurangnan.
Tadakulaan sa iyang pagkahirak, dai lamang mahulog sa mga kamot nin mga tao. Kaya nagpadaraan kagurangnan nin damat sa Israel, puon sa aga sagkod sa panahon na itinalaan. Asin ang nagkagaradan sa banwaan puon sa Dan sagkod sa Beersheba, 70,000 katao. Asin kan iitaas kan anghel an sa iyang kamot sa Jerusalem, sa pagrunot kaini, an kagurangnan nagsulsol kan karatan na ito, asin sinabihan an anghel, tama na, unto ka na, naan sa imong kamot. Kan mahiling ni David an anghel na nagrurunot kan banwaan, nagsabi sa iya an kagurangnan, nagkasala ako, nagibo ako nin karatan, alagad an mga karnirong ini, ano an sa indang naginibo? Ibidukdak mo an sa imong kamot sa pagpadusa sako, asin sa harong nin sa kuyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Patawada kagurangnan an sala na naginibo ko. Patawada kagurangnan ang sala na naginibo ko. Paladan ang tao na ang kasalan pinapatawad, asin itong ang karatan pinapara. Paladan ang tao na dai sinasala nin kagurangnan, ito na ang puso dainin daya. Patawada kagurangnan ang sala na naginibo ko. An sa kong kasalan ipinagbuyboy ko sa imo, dai ko tinago ang sa kuyang katampalasan. Ulay ko, ikukumpisal ko sa kagurangnan ang sa kong kasalan, asin pinatawad mo ang sa kuyang kalapasan. Patawada kagurangnan ang sala na naginibo ko. Ika ang sa kong paalawan, iligtas mo ako sa kahurasaan, palibuti ako kan sa imong kaligtasan. Patawada kagurangnan ang sala na naginibo ko. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpuli sa sadiring banwaan. Kaiba niya an sa iyang disipulos. Pag-abot kan aldaw kan Sabath, nagtukdo siya sa sinagoga. Kadaklan kan mga yaon duman, pakadangog sa iya, nagngalas, asin nagsabi, sain siya nag-adal? Ano ang mga itinukdo sa iya, tasiring ang mga milagro na minagikan sa iyang kamot? Bakong iyo ini ang karpintero, na aki ni Maria, natugang ninda Santiago, Jose, Judas, asin Simon? Bakungan sa iyang mga tugang na babae sa tuyang kahimanwa? Inigabos sa indang pinagkulog sa buot. Si Jesus nagsabi sa inda, sa dagang tinubuan, sa tahaw nin mga kadugo, asin sa diring harong, dai minimidbid ang propeta. Dai siya nakagibo nin anuman na milagro duman, nagkapirasa ng may hilang an sa iyang dinutan kan kamot asin binulong, sa iyang ipinagngalas na daisindang pagtubod. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Many times, the first thing that comes to our mind every time we hear this gospel
is that saying, familiarity breeds contempt. Na pag ang mga tao daa, very close, o igwang prolonged association with someone or something, nagdadara ini sa sarong estado nin kawaran nin respeto o apresyasyon o ina-admire ang tao dahil masyadong magkamidbid. Too familiar. Kilala kitang masyado. I don't appreciate anymore. Maski si Jesus, na-experiensahan po ini. Sa Ebanghelyo ngunyan, si Jesus, sinasayumahan, bako nin mga estranghero, mga tawong dai niya kamidbid. Jesus is rejected not by enemies, but surprisingly, by His own people. Kung sisay sa diri niyang tawo, mga tawong nahiling siyang nagdadakula, mga tawong midbid ang kapamilya niya, mga tawong paghuna, bisto na ninda kung sisay talaga si Jesus. Ang mga tawong ini, dai makahiling na lampas sa kung anong aram na ninda. Kaya si Jesus was reduced by His own people to what they remembered. Yung bagayan so aki na nagdakula digdi sa satuya, bakong aki yan katong karpintero, bakong aki yan ni Maria, midbid tabagaan aking yan. Sisay man siya tanganing magtaram kaiyan. Sa inhali ang tinutukdo niya, anong inadalan nga ni kaiyan? Because of this, their hearts were closed. Sabi kan Ebanghelyo sa katapusan, iyo ini ang rason kung nataan kagurangnan, dai nakagibonin mga milagrong dakol sa sadiri niyang banwaan. Because their hearts were closed. They were too familiar with Jesus. Sabi ninda, wara man kakayahan ang kagurangnan, nagibuhon iyan. And because we are followers of Jesus, we are not exempt from this experience. Kita man na mga nagsusunod sa iya, nagaagi man nin rejection, nagaagi man sa dai pakasabot kan kapwa. Kaya nga ni, sa experience ta, ang saro sa mga pinakadipisil na lugar kung saan isa sa buhay mo ang Ebanghelyo is not out in public. Pasil pong magsaksi sa pagtubod tang Katoliko dyan sa public. Pasil magsaksi ki Jesus digdi sa laog kan simbahan because it's expected to be done here. Pero ang dipisil na lugar tanganing isabuhay ang Katolikong pagtubod, kadaklan na beses, sa sadiritang harong, sa laog kan sadiritang pamilya. Of course, it's not always true. There are families who are able to see beyond the past of their family members. But for many of us, we experience this even among our own friends, maski sa sadiritang trabaho. Pasil pong magtaram manungod ki Jesus kunyaon kita digdi sa laog kan simbahan. Pero dipisil pag an kahampang ta, so mga tawong aram an history ta, aram an dati tang mga kaluyahan, midbid an mga sala na naginibo ta kaidto. Kaya pag ang mga tawong kahampang ta, igwa ng fixed idea kung sisay kita, asin anong kaya ta, asin daikaya, faithfulness to the gospel suddenly feels uncomfortable. Parang ang hirap ng isabuhay ng Ebanghelyo dahil ang naghihiling sa nagdadangog sa imo, dati ng igwang preconceived notion kung sisay ka. Kaya pag nagsisikap kitang mabuhay na may integridad, sasabihan ka, bako man ikayan? Aram ko kung sisay ka, that is not the true self. O kaya pag naninindugan kita sa kung anong tama, madadangog tang masabi ang ibang tao. Sagin-sagin man ini, aram ko ang ginibo niya dati. May kasalan yan, para kasala yan. When we follow our conscience, others may remind us of who we used to be.
Saruman siguro po ining kadipisilan kan mga lingkod simbahan, padi, mga ministrong laiko, pati po kamo na pirming nagsisimba. One of the criticisms against us is that, bakong padi iyan? Bakong lingkod simbahan iyan? Bakong para simba iyan arual daw? Nataarog ka iyan an ugali. I remember one lady who was complaining to me about another priest. Sabi niya, Father, nata si Father arog ka ini, nagsisermon tungkol sa mga bagay na dai niya man pigsa sa buhay. Sabi ko, di nahiling nyo na po kung gurano kadipisil ang trabaho mi. Na aga-aga, matindog kami sa pulpito tanganing magtaram manungod sa tataramon kan Dios. Na dai may man kayang isabuhay na bilog. But what is the answer really? The answer is this. We are all servants of the Word. Lingkod kita kan tataramon, kaya dai man pwede na kung anong nakasurat, digdi i-dilute. Dangan masermon na lang ako nin sarong bagay na pasil para sa ko. O i-dilute ko sa sarong bagay na dati ko nang sinasabuhay. Ay, dai ko na lang ini-sermon, ta dai ko man pigsa sa buhay. Dai po. Because I am servant of the Word, I need to preach the whole truth of the gospel. Dawa ako an inot na maliligis. Dawa ako an inot na dapat magbago. Kaya, sana so nagtataram iyo an inot na makonvert. Kita man, when we begin to speak the Word of God inside our homes and inside our workplaces, it's not because we're perfect people, ano po? Pero dahil kita man, naghihinguwang magbago. The next time that we feel rejected, please do not be discouraged. Let us adapt the disposition of the Lord in today's gospel. Si Jesus, dai nakiiwal, He did not defend Himself, dai niya pinirit ang mga tawong magtubod, tadai man nga ni nagtutubod. What does He do instead? He continues His mission. He moves forward, padagos ang trabaho, padagos ang pagtukdo. Dahil ang pagiging dayupot, dahil man po naghahagad nin affirmation o appreciation hali sa tao, there are many times that our work will not be appreciated. But when we remain firm, we remain honest, and continue to walk with God, even when nobody is impressed, that is faithfulness. That in itself is genuine discipleship. Tapuson tapo ining paghurup-hurup, duman sa sinabi ni Jesus kan Domingo. We remember last Sunday, Jesus told us the Beatitudes. That is the main theme of this entire week. The readings for this week are anchored on that Sunday Gospel. Sabi duman sa puro, Blessed are you when they insult you and persecute you, and utter every kind of evil against you falsely because of me. Rejoice and be glad, for your reward will be great in heaven. Aram na ni Jesus na maaagihan ta ini. Asinan pangako niya na nahihiling kan Diyos ang gabustang pagsakripisyo. We are not pleasing people. Ultimately, we are pleasing the Lord. Duman kita matutok kan sa tuyang atensyon, padagos sa pagsunod ki Jesus, dawa dipisil.
with humble spirit and contrite heart, may we be accepted by you, O Lord, and may this sacrifice in your sight this day be pleasing to you, Lord. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, darami sa imong mga altar, ang mga atang kan samong paglingkod, na sa maugay na pag-ako mo kaini, gibuhon mong sakramento nin pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Siring na ika ang kaglalang kantawo, ikaman ang mabuuton na kagbago, hulikan aki mong namumutan. Kaya matanos sanang naglilingkod sa imo ang mga linalang mo gabos, tama sanang naguumaw sa imo ang mga tinubos mo gabos, asin saruan pusong nagrurukyaw sa imo an sa imong santos. Kaya kami man kaiba kan angheles, nagsisilibrar sa imo sa danay na magayagayang pagpahayag nin pagtubod na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, na ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuam niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Lourdes. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo,
kan banal na apostoles o rugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagdadangog ki Heso Kristo, pamibi untaan sa iyang pamibi. Ama niya mo Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw, itaong mo sa muya unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaborunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, nagtutubod sa karahayan kan kapwa, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. If we always faithful to your commandments. Uya si Yesu Kristo sa tuyang maestro, sa tuyang modelo. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nakinabang kan atang nin pagtubos samo, namimibi, na ang tunay na pagtubod, danay na magtalubo, huli ka ining tabang nindaing sagkod na kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Lourdes, patrona nin mga may hilang, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, kusog buot na maglingkod ki Jesus. Salamat sa Diyos.